¿Qué tal, amigos? Muy buenas tardes. Estamos aquí en Disaco Studio y tenemos aquí a nuestro amigo. Dinos tu nombre, por favor, y de dónde nos visitas. Rafael Torres, desde Nestipac, Zapopan. Ok, aquí a la vuelta. Aquí a la vuelta. Dinos, por favor, qué servicio es el que te hicimos y pues ya que lo calaste hace ratito, ¿qué te parece? ¿Cómo lo escuchaste? ¿Cómo lo sientes? Ok, pues fue un servicio de limpieza general, tanto por dentro como por fuera, y una afinación general, con un servicio pues de rutina. Muy bien. ¿Y de sonido qué tal quedó? Excelente, como nuevo. De hecho, se lo pedí a Enrique que quedara como los entrega Vincitori y quedó así, gritoncito y las notas muy vívidas. Excelente. ¿Te gustaría tocar un pedacito de una canción? Sí. Va que va. En registro de clarinete, porque es el más donde se ve pues que si quedó o no quedó ahí. Perfecto. Sí quedó. Muy bien, mi hermano. ¿Recomendarías nuestros servicios? Claro, aquí Enrique, Taller Disaco, lo mejor, aquí en Guadalajara. Muchas gracias, mi hermano. Que tengas buen día.